Ok, cov no yog kuv cov me nyuam nraj dawb na, cov no me nyuam nraj Silver Pheasant. No yog muaj peb tug cov no na, cov loj zog no, tshuav ob tug me me tim tsev. Cov no yog cov baby xwb na. Lawv nyuam qhuav tuaj nyob ntawm no thawj thawj hnub no xwb ces lawv tseem txaj txaj muag li, lawv tseem tsis tau paub tias yuav mus ua si ntawm hav nyom no. Muaj ib co nyuam qaib nrog thiab. Cov no yog nyuam nraj dawb na. Nyuam nraj dawb. Tus loj zog tom no yog lau na. Tus loj zog yog lau ho. Tus me no, tus no zoo lau thiab. Ho tus nyob tom no yog poj. Tus cus no zoo nkaus yog poj. Ho ob tug no yog nyuam nraj suav na. Cov no yog ringneck pheasant. Tus nyuam nraj suav no ces tus loj zog pem no yog lau, ho tus sab tus ntawm no, tom ntej no ces yog tus poj thiab. Lawv twb loj, pib zoo nkauj na cov no. Lawv tuaj nyob no ces lawv thiaj loj sai los ho nyob hauv pob tawb xwb ces lawv tsis loj. Ho cov no yog nyuam qaib cov txwv na, nyuam qaib turkey. Cov no mas lawv sib sib kawg li, thaij duab lawv tseem los thom lub koob thaij duab thiab. Ces cov no ib co me nyuam qaib me me aiv na, cov me nyuam qaib no yog Meskas hu ua Serama, cov no ces luj tus nquab xwb. Cov no yog kuv cov me nyuam cov. Ces thaij li kuv cov me nyuam nraj nej saib na, cov no zoo nkauj, thaum npe los lawv yeej zoo nkauj kawg li. Lawv hnub loj ces dawb paug xwb na. Dawb paug thiab cov poj ces yeej daj daj li no thaum loj na. Thaum cov laus mas dawb paug na, xyoo thib ob kiag ces dawb paug na. Ces cov tom no yog me nyuam qaib thaib, me nyuam qaib thaib, plaub tug no me nyuam qaib thaib na, sib seeb kawg. Cov no muaj ib tug nyuam qaib dib, muaj ib tug los qaib dib, ib tug los qaib dib, ib tug nyuam poj qaib dib hauv no. Ces tus nyuam lau nraj no, tus no twb lau nraj, tus qus qus na, nws hauv siab twb liab liab los yog nws tus lau na, lau. Ces kuv nyuam qhuav ua lub tsev no rau lawv nyob na. Lub tsev no mas lawv muaj nyom thiab mas lawv tau zoo nyob hauv no xwb li, thiab lawv zoo ya ncab lawv cov tis lauj, noj nyom lauj no ces lawv thiaj loj zoo na. Cov me nyuam nraj no ces yog koj yug tsiaj no mas koj tsum paub paub yug, koj yug no ntau xyoo lawm ces koj thiaj paub yug na, rau qhov tias thaum koj tsis tau paub yug ces koj yug los tsis ciaj thiab, tsis tas koj muab los sib tov ces lawv sib tog heev ces ib co tuag, ib co tsis tshua noj qhauv zoo na. Ib yam li cov nraj dawb no mas lawv tsis tshua noj qhauv zoo, cov me nyuam nraj dawb na lawv ntev los mas noj me me xwb na, lawv tsis noj heev na. Ces ho cov niag qaib no mas noj heev heev kawg li os. Ces cov qaib muab qhauv tho pov tseg tag no ces koj cov nyuam nraj txob tsis tau thiab. Koj tau txhob muab cov loj loj tso nrog cov me, rau qhov cov loj tso nrog cov me ces lawv muab cov me tom tom ces cov me noj tsis laib qhauv ces lawv yuag yuag ces lawv tuag thiab. Ces koj tsum paub yug, yug yug mas koj thiaj li paub ces koj thiaj li keej thiab thiaj ntse tuaj ces thiaj txawj yug thiaj ciaj thiab. Cov me nyuam nraj no xyoo no kuv muaj tsib tug xwb ces tsib tug kuj ciaj tib si. Ces yeej qe mas yeej ntau kawg tab sis nws tsis puag na ces coj mus ncu xwb na, coj mus ncu daug fais fab ncu xwb na ces tau tsib tug tab sis peb tug no twb loj lawm, tshuav ob tug me me aiv nyob tim tsev. Ces ob tug me me tias mas lawv tseem thev noj tsis tau ces tseem tso fais fab rau, tso teeb kom sov sov rau xwb ces nws thiaj ciaj tau. Ces lub no kuv nyuam qhuav ua rau kuv cov me nyuam qaib lawm na, rau qhov kuv tseem tshuav ntau cov me nyuam qaib dib, kuv tseem tshuav ntshe muaj li 10 tawm tus nyob pem, ho ntshe muaj 10 tawm tus nyob tim tsev tid, ces muaj li tsib rau tus cov poj tseem puag ntawd. Ces ho cov me nyuam nraj suav, cov me nyuam nraj suav no ces kuv tshuav 26 tus nyob tim tsev tid. Ces lub tsev no yog lub kuv ua na, lub tsev no yog kuv ua tso rau na. Ces kuv twb ua tau ob lub tab sis lub sab tod ces kuv tso rau kuv tus lau qaib thaib thiab peb tug poj qaib thaib rau tod na. Ces No kuv thiaj ua lub no rau kuv cov me nyuam qaib no. Thaum twg lawv loj zog no lauj ces cov me nyuam nraj tim tsev tid, me nyuam nraj Suav tid, thev tau no hmo ntuj tsis tuag no ces kuv muab cov no tshem rau lub puag pem, ub deb deb puag pem na, lub tsev puag pem na. Ces thaij no nej saib xwb es ua tsaug, sib ntsib dua lwm zaus.